Chloe. Psst, psst. Oye, entrevistando a mi gatita Chloe. Chloe, ¿qué te gusta? Chloe, me voy. Entonces entrevistaré al otro. Venga, venga. Oye, ven. ¿Qué quieres? Ven. No. Venga. Oye, qué bien. Ven. Ya, ¿qué quieres? ¿Cómo te llamas? Lolita. Ok, pero espérate. Me voy. Otro más que se va. No, tú te quedas. Ya, ¿cómo te llamas? Lolito. Bien, Lolito. ¿Qué haces ahí? Me voy. Adiós. Chao.